A masa in Topa tungah lungdam ko masa ing maw. Topa in kal khat sung tawntung cingkemin cidamna hong pia, tuni in ah ama kammal kam khat kam nih zong pulak theihna thupha hong pia min Topa tungah lungdam. Hih bangin ah thupha nungse naute tungah zong lungdam. Thugen siam lo bek hi lo, gen ngei lo i ciang a kihta zel e maw. Ahi hangin ah Topa muanna le thumanna tawh hong ding hi ing a, Lai Siangtho mun khat mun nih khawng sim ning. A masa in ah Lai Siangtho ka sim nop in ah Ezekiel a lian 33na a neu 11na sung mawng sim nuam ing. Amaute kiangah hih bangin gen in, keimah in a nungta Topa Pasian ka hih mah bangin mawhnei mi khat a sih ka muh ciangin nuam ka sa het kei hi. A mawh gamtatna khawlin a nuntakna ding ka deihzaw hi. Israel mite aw, na mawh gamtatnate uh khawl un. Bang hangin si nuam se na hi uh hiam? Hih kammal ka simkhak ciangin ah leitung thu ah en lo in ah kha thu ah en in hi leng mate, Topa in ah eite hong it mahmah ahih manin ah mawhnei mi a cih ciangin ah kei bang hih sungah gupna ngah lo mate, Pasian in ah amah hong it mahmah in ah a tapa khat neihsun leitungah hong paisakna, tua tapa a sang lo mite pen mawhnei mi ciang ciamteh mate, tua hi in ah mawhnei mi khat, gup ngah kitel lo mi khat pen a sih ciangin ah Topa pen in na sa mahmah mate, Topa dah mahmah ahih manin ah ei gup ngah kitelsa, Topa itna huang sungah a om khinsa, Topa ciaptehna ngah khin, Kha Siangtho ciaptehna ngah khin a gup ngah kitelsa mite in pen mangthang khate, mawhnei mite veina takpi Topa in hong guankim ciat ngiat a, thungetna tawh mapang a mangthang khate ading mawhnei mi ahi. Ci le sa tawh en in hi leng bel mawhnei i cih pen en ei sangah a hoih lo zaw, ei sa pumpi siangtho lo zaw deuh cih khawng e maw. I mit in, i leitung mit in mu in, ahi hangin ah Topa in ah mawhnei mi a cih phadeuhte pen ama itna, aman hong it mahmah napi in ah, a tapa neihsun hong pia liang napi in, tua tapa a um lo, a sang lo mite pen Topa in mawhnei mi a hong ciamteh mate, hell sung tung ding a hong ciamteh. Ahi hang tuate tahial zong a tapa khat neihsun, bang a hong pia napi in a um lo, um het lo in nial tentan a, a si na lengte zong Topa in tua mawhnei mite a sih ciangin tuate sihna kei lungdam ding hong sa nei vuam, ci-in ah, Israel mite aw, bang hangah si nuam se na hi uh hiam, ci e maw. Eite tungah zong Topa in ah bang hangin note si nuam se na hi uh hiam? Ka tapa mate, leitungah Topa Jesu gumpa le honpa in sangin hi leng ei pen a nungta dingte mate, leitungah i si hangin a nungta dingte ahih manin ah Topa in tuate hong hehpih lua ahih manin bang hangin no si nuam se a, mawhna sungah kibualbual in mawhna sungah pai teitei na hi uh hiam? Bang hangin ka tapa neihsun leitungah kong paisakna thute nialin mawhna sungah gamtata na hi uh hiam, ci-in hih Lai Siangtho in leitung thu ah ahi zongin kha thu ahi zongin kei bang hopihna khat hi. Tua ahih manin ah Topa itnate a tel nai lo, ei telsa mite a tel nai lo mite vei a, veina takpi tawh thu ngetsak a, gup ngah kitel nai lo mite in gup ngah hong kitel a, mawhna sungah a paipai lai mite, a pai kawmkawm in a si uh ciangin Topa lungdam het lo ahih manin ah ei gup ngahsa mite in ah thungetna tawh mapang ngiat a, mangthang khate a vei ngiat in Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu ciangin ah hih lai-ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam lai ing. Tua ka simna zong tawh hong kizawi tawn kik lo mai thei maw? Hinah hiangin ah thangahna mun, ka thangahna Lai Siangtho, James a lian 5 a neu 13 pan 17 dong ai tam maw? 13 pan 10. Lungkhamna a thuak na om uh leh, lungkhamna a thuak na om uh leh thu na ngen un. A lungdam na om uh leh phatna la na sa un. A cina na om uh leh pawlpi upate na sam un. Amaute in thu hong ngetsakin Topa min tawh sathau hong zut ding uh hi. Upna tawh thu a kinget ciangin Topa in cinate noptuamsakin damsak ding a, mawhna a nei ahih leh zong a mawhna maisak ding hi. Tua ahih manin na ci uh a dam nadingin Khat le khat tungah na mawhna uh kipulakin thu na kingetsak ta un. Mi hoihte thungetna in vang nei a, na lianpi sem zo hi ci. Hih Lai Siangtho ka simkhak ciangin ah mi hoihte a cihna munah pen hoih het lo napi hangin ah bang munah en mi hoihte tangkhai hiam cih leh Jesu Gumpa le Honpa i san khit cianga tua a hoih Pasian, Pasian Tapa in ei la sungah i sak mah bangin thuman puanpi in kei hong tuam ta i cih mah bangin tua thumanna in ei hong tuam ciangin ah i hoih lohna, i mawh i khialhna khempeuh, i luahsuk mawhna khempeuh, Pasian mai-ah si banga san khempeuh Topa in hong sel ciangin ah ei mi hoih tang e maw. Tua ahih manin ah gupngahsa i hihna le ei pen mi hoihte hi hang. Mi hoihte thungetna ci ahih manin ah hih lai munah, tu laitak bang hileh, ei sung mahmah zongah i nute pawlkhat, a ci hong dam lo, i mate ci hong dam lo. Tua bek hi lo, mun tuam gam tuam ah Covid hang ahi zongin ah, natna satna tua lungkham sintawl in ah mi tampi tak a om laitakin Topa in tua natna satna a vei mite adingin thungetsak thei lai ding eite i nuntakna hute hong kawm lai in ah, Topa in ah eite damna hong pia ahih manin ah hih lai munah, upna tawh thu a kinget ciangin Topa in cinate noptuamsakin damsak ding hi ci e maw. Noptuamsak bek hi lo, damsak ding hi. Tu-in zong, i pawlpi sungah, i nute dam lo in ah cimawh in sihna limguam sung nawkin mate lungkham sinkhamin i omna tekah, i lungkhamin ei om laitakin ah Topa in ah midikte, mihoihte thungetna ci e. Hoih het lo tawh i kibat hang ei gupngahsate pen Topa in ama vangliatna tawh ama thuman puanpi dong zop ciang ei midik le mihoihte ahih manin ah ei hoihna kihel het lo napi in Topa hoihna ei hong tuam ciangin ah ei mihoih ahih manin ah tua i thungetnate ah Topa in hong dawng ngiat hi. Tu-in zong cina mite i pawlpi sungah mate, beidong sihna limguam zong tung khin ahi hang Topa i nuntakna hute hong kawm kik lai in ah noptuamna hong pia bek tham lo in ah dam siangthona a ci ngei a sa ngeite uh, a guh a tang ngeite uh Topa hong bangsak kik ding hi cih zong upna nei lai hi hang. Tua manin ah i pawlpi mi bek ahi lo, mun tuam gam tuam ah, natna satna a thuak mite ahi zongin ah i phatkhak ciangciang thu i nget uh ciangin ah i khut i van thei le i van a mate, tua i khut i vanna in bang a lim a lah nai hiam, en i phak zawh loh, a gei a i phak zawh lohte zong, i khutte vanin thu i ngetsak ciangin Topa in kul a sakna munmun ah na sem mate, na na sem in ah Topa in nang thungetna hi ci-in ah, kuamah in i tel loh hangin ah, cinate ading na cih limlim ciangin ah a min a puam na lawh thei lo hangin ah mi khempeuh, cina khempeuh na huam kim ahih manin na omna mun panin na tutna mun ahi zongin ah na lupna mun tung pan ahi zongin ah cinate ading thu a ngetsak thei hi teh. Tua pen i hamphatna lianpi hi maw. Tua hi-in ah hih Lai Siangtho ka simkhak ciangin ah, Topa in cinate noptuamsakin damsak ding hi a cihna munah Topa in tu teng zong mate ei damna hong pia in ah cina lunnate, bang ahi a sih ding, sihna limguam sung nawkin a om laitakin ah Topa in ei thunget zawh nading tha khat hong guan in ah tua tungtawnin ah hih Lai Siangtho mun, bang ahi a Topa in hong lemsak kha ahih manin kei bang ka thangah mahmahna khat hi maw. Aw, kei bangmah hi lo khat in thu ka na ngetna hangin, Topa maipha ka na zonna hangin ka ci ka sa ah dikna, hoihna le phatna nei kei mah ing. Ahi hangin ah Pasian dikna in puan banga hong tuam ciangin kei mihoih a tanga midik tang ka hih man hih munah mihoihte thungetna in vang nei a ci ahih manin ah kei mihoih hi mawk ka hi ve ci-in ah, ka nuntaknate sua tha na ngah mahmah e maw. Tua ahih manin ah Topa in ah, mite ading thu a ngetsak zo, kha cina damlohna tampi tak om e maw, i damlohna kibang lo e, damlohna cih ciangin ah, leitung ci le sa i muh zok deuh pen taksa dam lo mite kihi a, ahi hangin ah, kha dam lo zong mi tampi tak ki-om ding, lungsim dam lo mi tampi tak zong om ding, tua ahih man dam lote adinga thu kingetsak tangtang a, lungsim dam lote, kha dam lote, pumpi mahmah zong dam lo a kalsuan zo lote adinga thu kingetsak a, pawlpi khat cih ciang innkuan khat i hih mah bangin ah itna lungtang kinei a, Topa adingin na semkhawm mimal kim Topa in hong hihsak nadingin ah, tua teng tawh kicing lopipi in a thupatna hong nei hi ning ka lungdam.